We ca kek muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn ë Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Në ye köölë ke pɛɛi nïn 10, pɛɛi 9, run 2024. Kan cï bɛ̈n paan de Juba në run ë ke 11. Kan kën bɛn bɛ̈n paan de Junub Thudan. Töŋ de keek adë ke bɛ̈ɛ̈i ɣɛn ë ëmɛn ë cï man adë, ɣɛn ë jiël mama nyin, ke mama thou 2020. Ke ye biäk ɣɔn cïn corona cïn bɛ̈n ku cï kɔc gël bï kɔc cie bɔ̈. Ɣɛn kën bï bɛ̈n në run ë ke 4, ka run ë ke 3 ku nïn ku pɛ̈i në yenɔm. Në ye mɛn ka ca tak cï man adë yen kan bï bɛ̈n aguɔ lɔ në raŋde nɔm. Guöpde akënë bï laar Bor ɣɔn ë bï tɔ̈u në Juba, në cemetery töŋ tɔ̈ në baai kɔ̈u, ka yen ye Jebel Lemun. Në ye mɛn ka ca dhil yök cï man adë ɣɛn bï bɛ̈n paan ë Junub Thudan, ku ɣɛn cï loor apiɛth në mataric, ɣɛn cï yök akɔc ku ɣɛn cï teek apiɛth, acïn të wën adë ke naŋ adiɛɛr. Na ye pɛɛi nïn 12, man yen ye kööl ë thou mama ɣɔn piny në Kenya, ku jɔl guöp bɛ̈ɛ̈i baai tënë, ɣɛn cï bï jäl wän wän määth, ku jɔl aa kɔɔr ruääi kënë ɣɛn, ku raan tɔ̈ në kamera cök ëtɛ̈ɛ̈n, ë Deŋ Akuën Kuur. Wɔ ke cï lɔ, buk lɔ të wën adë ke cïn cemetery cïn ye looi thïn. Ee töŋ ka thiek arëët tënɔŋ kɔc wën ë cam cï ɣɔn mama, ku wɔ kɔc cïŋ apiɛth, agut cï bï wa dhil. I thought ë kööl piɛth cï man adë bï run ke ke ŋuan, bï bï tim kan cï bɛ̈n në yenɔm, ku ba kɔ̈ɔ̈c në raŋde nɔm, ku ba muɔ̈ɔ̈th, ku ba yök cï man adë yen. Ee töŋ ka ke tɔ̈ ke bec ɛn, në run tɔ̈ ɛn ke keek, ku në ye mɛn aya yök cï man adë yen, kan cï lääu. Ɛn të bɛ̈n në ye raŋ nɔm ke biäk wën, ba riëëude ba bï nyuɔ̈th en, ku ɛn bï jäl aya, ɛn bï lɔ baai. Në täŋde yic ke ye dhil yök cï man adë ɣɔn, ku nɔŋ kë lui rɔt en, ë ke piɛth bï tɔ̈u paan ë Jiëŋ, ka bï laar ë monyde lɔ̈ɔ̈m, man yen ë tɔ̈ ke cï tɔ̈u në gak. Keek në thonden yic ke keek aa ke thou në pen tök. Baba ë thou në run 1990, në pen në 9 ke nïn 15. Mama atɔ̈ ke cï bï bɛn lɔ rëër në run ke 30, ku jɔl bï thou në run 2020, në pɛɛi nïn 12 pen ë 9, man tɔ̈ ke run ke 30 ɣɔn thou monyde ke keek. Ee ye dhil ɣo cï man adë ke piath dhɛl bï laar në ye lɔ̈ɔ̈m, ku ke töŋ ka wën tɔ̈ ke ke takic, cï man adë yen ë ke bï keek mat yic. Na ya dhil yök na ca thök tënë ya ke pɛɛi nïn 15, yen atɔ̈ ke yen ye kööl wën ë jiël baba nyin, an bï rɔt dhiɛl baai, paan ë Muɔnyjäŋ ke paan ë Jiëŋ, man yen paan Adöl ë dhiëth aa thïn, ku yen cïn baba tɔ̈u. Kë nyuɔ̈th wek tënë cï man adë yen, käŋ acï kɔ̈c, ku ka piɛth cï man adë yïn raan, ke yïn bï kë ciɛth thïn, ba dhil ya nyuɔɔth, ku ba nyuɔ̈th kɔc. Në ëmɛn, ke wɔ cï thök në nɛm cï wɔ bï nem ë raŋ nɔm ëtënë, wɔ në wät amɛ̈thcä, ku wɔ bï jäl bɛn tɔ̈ ke wɔ bï jäl wän Deŋ Akuëi, wɔ bï lɔ dhöl baai. An ë dhiëth piny ë cɔl Adöl, paan ë cɔl Gak, yen ke dhiëth ɣɛn. Akaar ba bɛ lɔ tïŋ, tïŋ ë tiëŋ ɣɛn ënɔn ë run 2005, an kën kan bɛ lɔ thïn, adhil aa run ke 18. Ku në ëmɛn kan jiël piny de Juba, paan de Junub Thudan, ee kën ɛn kan bɛn bɛ̈n thïn ya gɔl në run 2013, pɛɛi de 12 ke nïn 31, yen ke jäl ɛn ë Juba, an kën bɛ lɔ bɛ̈n në ye ruɔ̈n ke kedhie. Në ye köölë ka ca tak cï man adë kan bï jäl lɔ baai, an cath wɔ Deŋ Akuën Kuur. Ku lɔ bän lɔ baai cï man adë ke baai rɔt lɔ waar ë kaam thiin koor. Ɣɔn bɛ̈ɛ̈i ɛn Juba në ruɔ̈n cï lɔ në run 2004, ke ɛn ë tek wërëi, acïn dhöl ë tɔ̈ ke yen cath në cääric, në ŋö arëp ë dhiɛc ke tɔ̈ baai. Na ɣɔn bɛ lɔ bɛ̈n Juba tënë ɛn kën bï lɔ baai paan ë Muɔnyjäŋ ka Bor. Në ëmɛn ke wɔ tɔ̈ ke wɔ cï jäl në Juba Bor Road, yen ka tɔ̈ ke kuanyku yic ke wɔ lɔ baai. Ku në lɔ ler wɔ baai an ka kueth. Ku töŋ ë ka thiëkï tɛ̈n cï man adë yen ba cäär ba tïŋ, gɔl në Cirkat, ka të wën adë ke jäl ɛn ë Gumba në kubur thok, ku an cath kan lɔ dhöl ë paan Bor, kan tek kan lɔ Mangala. Në dhöl ë cï tënë ka ca tïŋ wek kɔc wën tɔ̈ we daai, An cath në cäär nɔm, cär wën adë ke cï yïk në dhalɔt. Cäär atɔ̈ ke yic rou, anaŋ cär bɔ̈, ku cär lɔ. Ayen wɔ tɔ̈ ke wɔ tek në ëmɛn ë biäk ë cär wën tɔ̈ ke lɔ. Në kaam thiin koor, ka dagiga ke 40, ke wɔ cï bï ɣet piny de Maŋgala. Në bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ee cï man adë yen atɔ̈ ke töŋ ka thek ë ya ba kan bɛn tïŋ cï kɔc nyuc yïtë. Aŋoot ke wɔ kën guɔ ɣet Maŋgala, ke ɛn cï töŋ ë karɛc aca bï tïŋ dhöl yic. Wɔ cï tik yök ke cath kenë mïth ke kerou, ku ka cï raan acï tääu mɔtɔr kɔ̈u, aleer agut cï Jamaica, ku mïth abɛɛi. Goku kɔ̈ɔ̈c, ku luelku yen, ye kën kënë acï rɔt lëu aya. Yen ë raan thiin dhuɔ̈k ciëën, ku lömku mïth ke kerou kenë mamaden, agokï lɔ kenë wɔɔk, abuk ke laar Jamaica ke Sudan Safari. Acuk bï maar riëëc, awɔ cï bï ya ŋuan në riäic. Na lok ɣet, wɔ cï ɣet Maŋgala, bɔ̈ku, ku kɔnku thuk, kɔnku tïŋ, ku ɣööcku röt pïu, ku jɔku jäl. Ëtɛ̈ɛ̈n aya, ke wɔ ke cï bɛ̈n ke wɔ cath në cääric, goku mïth thii tɔ̈ ke cï bɛlken cï ke dhoŋ, goku keek yök, aa mïth ke Twic East Community, aa mïth ke Ciɛɛr, ku kek aa ka thii tɔ̈ ë ke naŋ ka nyic ke keek arëët. Ke yen agoku nyuɔɔth cï man adë yen, wɔ kɔc kɔ̈k kɔɔr bɛlken ke goku kɔ̈ɔ̈c, ku kɔnku bɛl kɔn ke jäl bɛn ɣɔɔc. Atɔ̈ ke cuk kek bï ɣɔɔc të naŋ keek taŋ dhuɔ̈k thii ke tɔ̈ kerou, acath kenë nyïïr akëcken. Agoku ke tɛ̈k, ku kakë wën thiin, ku wën thiin dɛ go ke lööm, ku bï nyïïr bï kaken jäl ɣääc ë ke leer ke thuk thuŋ Maŋgala. Ku bï kɔc thiikä bï jäl dhiac ke lɔ thuk ke muk wëuken. An cï kan bï leŋ ɣɔn ë keek ëtɛ̈ɛ̈n, ku jäl nyiic bɛ̈l ke daai aya. Kɔ̈k aake dɔl ɛn, kɔc dhil ku them cï man adë ke biäk wën ben ye dhil nyuɔɔth. Ee kën kënë ë töŋ ka thiek në ŋö? Aa kɔc cï kaken cï ke puur, ku në ëmɛn mïth atɔ̈ ë ke bï naŋ wën bï yök në bël, ku keek kë thiekic arëët. Wɔ cï bɛ̈l ku jäl bï dhoŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔlku keek dhuɔ̈ŋ kɔ̈th ka dhöiku keek, ku tɛ̈ɛ̈uku keek në riäic, ku lokku ke wɔ nyiɛɛi. Yen ke jäl cï wɔ bï jäl jäl ë ka, jälku jäl Maŋgala, ku jälku bɛ̈n wɔ cath, wɔ lɔ dhöl Bor. Ka juëc atɔ̈ ë ke cuk kek jäl bɛn ɣoi ëtɛ̈ɛ̈n, ku yen ke kënë atɔ̈ ke bäk bɛn yök në akököl dɛ yic. Cɛn cïn wɔ cath ëtɛ̈ɛ̈n, wɔ cï bɛ̈n wɔ bäk ɣän juëc nïïm, ku jɔl aa piny ke ciɛɛr kedhie, agut buk bɛn bï kɔ̈ɔ̈c piny de Jamaica. Wɔ cï yök ɣɔn raan töŋ kɔc ke cieŋ wɔ ke kek në Kakuma, Deŋ Modi ë wën nyan Bor, ku ë raan Mundari, ë mɔny ë Bicak, acï wɔ bï yök ëtɛ̈ɛ̈n, ku berku lööny dhöl ya jiëlku. Na lokku wɔ gut piny ë Juɔ̈r Abï, acïn cä guɔ tïŋ në cɛn ciɛth wɔɔk ëtënë, në nyiɛth wën tɔ̈, acïn wɔɔk tëëk thïn ke wɔ bɔ̈ wɔ cath, agut cï buk jäl ɣet paan töŋ de bɛ̈ikuɔ, man en ye paan Paandiäär. Ke ɛn ee raan wën tɔ̈ kɛn lɔ Bor, ku ba la ɣet Adöl, ɛn kën bɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n paan Paandiäär ya yök cï man adë ɛn bï kɔc jäl bɛn bï yök. Ɛn cï bï kɔ̈ɔ̈c ë bɛ̈i wën tɔ̈ në cäär thok, ku ke mäth ɛn ke kɔc ku laar kɛn lɔ. Wɔ cï jäl bï cath agut cï buk ɣet Malual ë Cäät, në ɣän wën tɔ̈ ke cuk ke bä nïïm ëtɛ̈ɛ̈n, anyiɛc keek ë piny ke Guala, ku jɔl aa piny ke Kolnyaŋ kedhie. Yen wɔ cï bï bɛ̈n paan de Malual ë Cäät, aca tïŋ në man en ë të wën tɔ̈ ke naŋ akököl de SPLM run 1983, ka ke pɛɛi dhïny ë nïn 16. Wɔ cï bï cïthku piny de Pakuau, ku lokku Bor Town. Lɔku ye kaam thiin koor yen ë loiku, ku lömku kɔc wën tɔ̈ ke kɔc ke ruääi, ku dhukku ciëën, lokku dhöl Bor, man en ë të dhïth aa thïn. Në ka juëc wën tɔ̈ ke cï röt looi ke cär wäär jöt, yen ë tɔ̈ ke cï kɔc ke ARC looi, anɔŋ cär thɛɛr yen ka tɔ̈ ke cï bï miɔɔc nɔm në Dhalɔth, yen ke tëëk në paan Paandiäär gɔl Malin Thor, agut ba bï guɔ̈r Bor Town. Cär ɣɔn yen cï lueel abï tëëk agut cï Gadiaŋ ku bï lɔ lɔ në biäk de Malakal, atɔ̈ ke yen cï tëëk në paanda Lɔ̈ɔ̈m në Gak, ë cär akïn nɔm bɛ lɔ, ku ka tɔ̈ ke cï geethic. Wɔ cï bï tëëk tɛ̈ɛ̈n, wɔ cï Palei yök ke cï pur në Pakuau kɔ̈u ciëën, ku yen ë cänh agut cï buk ɣet në Marɛɛŋ Lɔ̈ɔ̈m. Na bɔ̈ ke wɔ bɔ̈ ku wëlku röt në cär wën yen ë tɔ̈ ke yen ye cär wäär cï geethic, ke yen ë kɔɔr bï lɔ ke cär Malakal, ka yen ë bï Jonglei State bï teem kɔ̈u. Wɔ cï bï ye cuic ku lokku Gak. Yiëëcda baai ë cï kɔc ë tɔ̈ ke ril arëët, në ŋö acïn dhöl. Goku them cï man ade dhöl thɛɛr yen ë tɔ̈ ke buk jäl thɔ̈ɔ̈ŋ anɔŋ të cï geeth yic thɛɛr. Acïn ë noon ë ciel, noon dït arëët. Riɛnda abï lɔ ke yuɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n ke wɔ tëŋ në kɔ̈u yic, agut cï buk jäl tuɔ̈l baai në Gak. Yɔ̈k ke yï tök. Paan ë Gak? Ye we cäŋ ë? An wënden cäŋ ɣö? Yïn cï kuar cäl. Cäl ë. Ë mara duɔ̈c ade ca juɔŋ yiic. Mara pan wɛ̈ɛ̈t ca kɔc lom ku kɔc dɛ̈ɛ̈r an ye ɣɔc cï thöŋ në kuai ɣööc jäl dhuk jäl mɛtic. Tör ala wɔ yï ye tör wuru ca muɔc ya juɔŋ. Alon ye kɔc mabil, mabil wun abï ke guɛc dɛ̈ɛ̈r arou ye. Kɔc dɛ̈ɛ̈r alɛn lukum ku yen mabur juɔŋ yɛr na wa dec pan madul. Ye mara duëët ë ca juɔŋ ye. Mara pan wɛ̈ɛ̈t ca kɔc lon ke kɔc dɛ̈ɛ̈r an ye ɣɔc cï thöŋ. Wa ye ɣööc alon. Acï ɣɔɔc wa thukul waai löth, acï ɣɔɔc ke lönh dïn. Ai lönh dhiap ë kɔc ɣɔ̈k kedhie, muɔɔr cïn piɔ̈ɔ̈th dur kɔc nɔ̈k, ku ye na juɔŋ diɛt. Päth löth cï dut ca cï tuɔɔr. Muɔɔr wa yï ba juɔŋ ca cï tuɔɔr. Päth löth cï dut tui. Ca nɔm a caar abö dɛɛr ye yï ka ye lueth. Nɔm a caar Mabiör Ŋueny ye yï ka ye lueth. Ca nɔm a caar abö dɛɛr ye yï ka ye lueth. Ca nɔm a caar Mabiör Ŋueny ye yï ka ye lueth. Ye kɔc kar gäk naŋ gak yic ŋö ye yï ka ye lueth. Ye kɔc kar gäk naŋ gak yic ŋö ye yï ka ye lueth. An cï wɛ̈ɛ̈r yök ke kuany dhöl ë guɔ jam, an adhil rɔt pan wɛ̈ɛ̈t ë jëk ke jai yök. An adhil rɔt pan wɛ̈ɛ̈t ë wun col kuɔɔt. An adhil rɔt gak. Ku dualdu. Abu jal anyi. Tupita hivi. No, button, button. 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 Tene kala. Ëtï ye mama dac ŋadï ɣɔn? Ëtï ye mama dac pïïth? Yen aye yïn liɛt. Aye ŋadï? Ɣɔn ke dom tueŋ. Alo, yïn ca muɔ̈th raan tɔ̈ piny nɔm. Ye yïn ŋa? Wɔ bï tik rap piny. Bu tek thïn. Wɔ kɔr bu la të tɔ̈ yïn thïn. Hä? Okay. Bar, bar, kɔ̈u. Rap ka. Kɔ̈u ka, kɔ̈u ka. Yïn raan cï kɔ̈u wan. Kɔn tïŋ ɣɔn tɔ̈ cär ke yïn jɔ cï dhiɔp. Kërë paan ya nyiɛth. Ye kërë paan ya nyiɛth, wɔ kërë paandu. Hä? Ye kë thɔn tiit ë tɔ̈ paandu. Ë päc ke ŋɛn, päc ë yïk. Päc ë yïk ku jɔ thɔn tiit ë jiëc. Ku duaar. Yïn ca muɔ̈th. Ye dhor be. Dhor be. Ku duaar. Dhor be. Mai ke. Ade, yo cu wëde. Cu wëde. E bui ba wi. Ye yïn ë ŋa? Ma le ma bi. Hä? Ma le ma bi. Ma bien nyiɛth ka ma bien, eh? Bien ma ka, raan jiir. Yïn raan jiir. Okay. Okay. Ye yïn cï dom bï puur wan. Ai, cï bï puur wan. Aduel ka cïn tim. Ɛn de lan ɣɔn kë ya cär thok la dom tueŋ ye Bor. Ë cu be Bor. Lɔ cien la pan agɔn ma bië. Kam pan ya dut kën ba. An ke, an ya jaŋ den ciɛŋ kɔ. Nyic piny la de. Ba ye jɛ kuc da piny. Të ma cï piny rɔt gir ka bɛ mɛ. Ku an cï piny jak. Ayen pan nɔm kɔɔr kɔ̈k tënë. Ku an yen ye pan nɔm yen cïn baba thiëth thïn. Pan kɔc de ciɛŋ kɔ. Pan kɔc de ciɛŋ kɔ cï yen këdï. Yen ke kë tɔ̈ yïn thïn. Këdï. Ku pan kɔc ma jak kɔ. Pan kɔc ma jak, ma jak ke cï jäl tɛm. Ma yen ke cï tɛm thok. Thok. Pan mac. Yen këdï. Oh, mac acïn baai tën. Yen ke mac acïn baai tën. Baai, ë Deŋ ku, ë Deŋ ku Majak. Pan Majak atï. So baai këlë. Anɔŋ, baai këlë. Nyan Malul, nyan Malul ke ye pande kënë. Ma kën kan. Kë tɔ̈ ke. Luel cï wɛ̈ɛ̈r cam ke tï. Ë të tɔ̈, këdë thïn. Ë pan ma biöödït. Ë pan ya dun cuɛi. Ke yär, ke yär. Yär aye dhut. Aiwa, ke yär. Ë cïn dom ëlä. Dom ë jäl du. Ciëën. Ë jäl, ë lɔ ku jɔl a wën nɔm ëtï. Lɔ kɔ̈k agut, ënɔ acie kɔ̈k agut tɔ bac. Luel, kë ya ëtënë lë. Biäk tök ë biäk, anɔŋ dom kɔ̈k kɔ̈k ke jäl tɔ̈ tën. Buk jɔl dom biäk ke jäl tɛm anyiɛɛr ë dhuka. Paan kɔ̈k ater ku paanë. Ku bɔ̈ ku jäl dɔm ëtënë lë. Aba la guɔ̈r ë tura. Loiku, ku loiku, päl kë gɛ̈r. Ë can, aba la guɔ̈r ë tura. Ë tu wɛ̈ɛ̈r cam paan kɔ̈k deŋ jur. Paan kɔ̈k deŋ jur ka tï paan aluaak. Ba ë tɔ̈ ke cï puɔ̈l yic, aa kɔc ke 11, ke ka tɔ̈ ke cuk ke piŋ ke cieŋ baai, kɔc juëc ke keek aye diäär. Në bɛ̈n cï wɔ ɣeet tëtënë në ëmɛn, ke yen acï kɔc wɔ tɔ̈ wɔ cï kɔc diäŋ ciŋ tënë, aa wɔ bï piŋ ku ka bï bɛ̈n. An cï bï lony dhöl ku cath në nöönic. Në ŋö an tɔ̈ kan nyic paanda? Ke ɛn atɔ̈ ke ye miɛt ë guöp në ŋö panɔmda yen ye të tɔ̈ ke cïn baba thiɔ̈k thïn, ku yen ye të tɔ̈ ke yen ë dhïth aa thïn, atɔ̈ ke naŋ raan cie puuric, aka kënë bɛ̈n aa noon. Ku ɣän juëc wën tɔ̈ ke kɔc ke thiääk në bɛ̈i ke thiääk kën wɔk ɣɔn, atɔ̈ ë ke cï noon ke jɔt, ku jɔl aa yen tim, ku këriëëc ëbɛ̈n wën tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n. Baai në tɔ̈ tɔ̈ baai tënë në ëmɛn, ë ke riɔ̈ɔ̈c yen ka dït thïn. Na wën, ke wɔ cï bï lööny dhöl wɔ në kɔc cath kënë ɛn, kuanyku noonic agut bu panɔm yen ye panɔm ë dhïth ɣa thïn abul ayök. Wɔ cï bï yök wan raan wën tɔ̈ ke cie geeth cie puur, yen ke bï bɛ̈n ku ye kɔ̈ɔ̈cdiɛ̈ ku jäl kan cath ba lɔ në ɣän wën tɔ̈ ke yen ye panɔm tɔ̈ raŋ baba thïn, ku yen ë thiëëk kuarkuar thïn, ku tɔ̈ wulëndiɛ̈ thïn, ku tɔ̈ kɔkɔ̈kdiɛ̈ thïn. Këraŋ atɔ̈ tën lanu, ake wëi ë jäl kek ya. Ë kaamda wën yadut. Yen ke të wën adë ke yen ye të dhïth aa thïn ku yen ke paanda. Në të wën adë ke tɔ̈ ke cïn wɔ cäth juɛɛr thïn, ke yen ë dï ca neem ke pɛɛi nïn 15, në ŋö yen ke kööl ë thou baba në run 1994. Ku ye kënë atɔ̈ ke ajuɛɛr atɔ̈ ke cu wääcic, goku nöm ke pɛɛi nïn 14 pɛɛi 9 në run 2024. Ye kën kënë ë cï man adë yen aye Jiëŋ lueel yen kɔc dït tɔ̈ ke piny ka tɔ̈ ke nɔ̈k nɛmden atɔ̈ ke töŋ ka thiëk. An ë lɔ dhuk baai aguɔ piny ba bɛn bï tïŋ ku bï nyic aya cï man adë yen an dhiac kan ye piny neem. Në kaam thiin koor ëtɛ̈n ka ca bï dhil them cï man adë yen kan bï baai ba tïŋ. Ɣɔn kuɔɔr ɛn acïn bɛ̈i wën adë ë ke mec ëtënë, ë ke lëu bïn ke rɔk yök. Bɛ̈i thiaak kën wɔɔk ëtënë abä ke piŋ në video yic, aa bɛ̈i wën tɔ̈ ë ke nyiɛɛi keek kedhie. Bɛ̈i ke cï wɔ gɔ̈ɔ̈l piny apaan Adöl ëbɛ̈n alëu bän kɔc ɣääp në ŋö an nyic kuɛɛt juëc ke tɔ̈ ëtënë. Në biäk ke ya ke ɛn, an cï bï jäl bɛ̈n ku jäl bɛ̈n daai aya, ye cïn adë ke baai tɔ̈ dë. Gäk ke tɔ̈ ke cïn kanitha piɛth ë cï yïk thïn, ku ye kanitha yen ke ke tɔ̈ në ëmɛn. Në video tɔ̈ ke ben wek ke tïŋ nhial ëtënë, ë ke biään wën adë ke kanitha acïn tiim aa cil thïn, tiɔm wën ë tɔ̈ ye kɔ̈u ë wäk, ku yen ke tande ë bï yuiik ke lɔ bä piny, ayen ke kanitha de gäk kën. Aca bï dhil tïŋ ya cï man adë ke wɛ̈ɛ̈r ë cam man ɣɔn tɔ̈ ke wec ë 70s, ku ye biäk wën adë ke ben ɣɔ̈k ben kek adek ë yic mac, acïn të wën adë ke ben pïïr ë ɣɔ̈k ben rɔt bɛ lëu të cɔɔk ɣɔ̈k bɛ lɔ bɛ̈i, ke të dek ke thïn ëtënë atɔ̈ ke cï riɛɛr acï rɔt lëu. Kɔc diäŋ ke tɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r baai ë nhiëk ke 11, në dhöl wën adë ke ben ke pïïr, gokï rɛɛuken gokï ke puur, yen ke cï wek ke tïŋ në ëmɛn, atɔ̈ në rok calic. Në biäk ke ka ca dhil them cï man adë kan bï piny tïŋ cï man ë ɣän kuc, video lɔ tïtï ë biäk de baai thar, ku paan awëlën ke ke tɔ̈ ke naŋ ë maŋ ati cï döŋ ke rok calic, ë paan ë Maluŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku yen ë ya rok ke këtï. Na lɔɔr ciëën piny de gäk, ke tïtï ɣɔn ë të wën adë ke yï lɔ yök, ke yen ë kaam yen Adöl lɔ yök, kenë kɔc ka kuëi në Guala ku jɔl aa Adaar, në biäk ciëën ke kɔc ka Nyaŋ Jö. Në ëmɛn ë ya rok. Na wɛl ë tueŋ, ke thukul ca tïŋ tï, ë të mei tï, ë thukul ë yï kon Këlɛn Macar ɣɔn, ke biäk wën adë ke ben mïth bï kek tääu në thukulic. Të nɔŋ kɔc ke nyic piny wën thɛɛr ke tïtï, en ke të ɣɔn, en yen ke dɔ̈ŋkï Kɔc Macaar ɣɔn, ka yen cuën Kɔc Macaar, ku thɛm piny, yen ke tɔ̈ ke cï lɔ në caar baŋ tï. Në biäk ë Kolnyaŋ ka tiɛŋkë tɛ̈n ë ya rok aya. Yen ke kënë mɛn ë yï raan wën ë tɔ̈, na ca ŋiɛc aa teek paan Paandiäär, ka ca teek në Pariak, ka ca teek në Malɔu, ku ca teek në ɣän kɔ̈k wën cïn ke teek thïn ke ɣän ke Kolnyaŋ, ke kënë yen ke baai ke cï aa rok ëlë. Yen ke paan ë dhiëth wɔ thïn, ku yen ke Kolnyaŋ. Yen ka na ŋic ë Gak, ku wun ë Liɛɛt, ku yen Kolnyaŋ, ku jɔl aa ɣän kɔ̈k në ŋö, kë tɔ̈ ke ye cuɛi këër amec, acï lëu bï tïŋ të tɔ̈u wɔ thïn në ye köölë. Wën cïn ë këriëëc ëbɛ̈n cïn thök, ke ya dhil yök cï man adë, ke wɔ bï bɛn jam wɔ në kɔc wën tɔ̈ baai, ye ciët kë bï lɛ̈k wɔɔk, yeŋö cï tïŋ ëtënë. Ke mɔ̈r aduɔ̈c ade ca juɔŋ yiic, mɔ̈r Panuɛɛt ca kɔc lom, ku kɔc dɛ̈ɛ̈r an ye ɣɔɔc ë thöŋ, ku aya ɣööc jäl dhuk jäl mɛtic. Tör ala wɔ yï ye tör buru ca muɔc ë yai juɔŋ. Ka lon ye kɔc Mabil, Mabil wën la biɛi ka guɛc dɛ̈ɛ̈r arou ye. Kɔc dɛ̈ɛ̈r alɛn kum ku yen Mabor Juɔŋ yɛr na wɔ dec pan madol. Ya ka Mabil. We kɔc daai kënë, ɣɛn Ajaŋ Deŋ Cäŋ. An ë cï bɛ̈n Gak, an ë cï bɛ̈n Panɔm Baba tɛ̈n, a good thing aca bï yök acï puur. Ku an cï kɔc yök, kɔc muk ke piɔ̈ɔ̈th baai. Cït na ye raan ë nyic të kääc ɛn ke cïn thukul yï thïn. Ke kɔn ya paan yädun cuɛi kën paanda, paan Anyiɛth Dhuk aman en ë paan kɔc Ater, ku jɔl a paan Thɔny Gäräŋ tɛ̈n. Ke ka tɔ̈ ke paan Agut tɔ̈ naai. Ka kɔ̈u ciëën ke paan Agɔn Mabiëi, kën nyan tiɛɛl Deŋ. Ku jɔl a paan Gäräŋ Jur ëtï, kën paan Deŋ Jur, atɔ̈ Tur Athok. So en ke të dhiëth a thïn, ka cïn të kuɔi. Cïn të kuɔi tën, agut ba lɔ bɛ̈i kɔc ŋɔ̈ŋ dït tɛ̈n. Ka la ke nyic bɛ̈i kɔc Deŋ Jök aa ke kuc na wan ë läŋ ke thok. Yen ke paan cɔl loc cï tï. Ke paan kɔc aa wan Gäräŋ. Paan kɔc aa wan Gäräŋ kɔn wan tɛ̈n. Ku lɔɔr paan cɔl loc man yen paan Nyɔŋ Mawet. Ku lɔɔr paan Nyɔŋ Arɛɛm. Ku jɔl lɔɔr paan Acol Gäräŋ ë yɔŋ rec. Man yen paan kɔc Gäräŋ. Ai. Awal dït atɔ̈ man ëdï. So paan den ke panɔm den ke. Ke panɔm den. So panɔm tï, naŋ thou, naŋ thɔn dït paan nyan yol dït. So paan Nyɔŋ Arɛɛm en ke, so ke cï jäl looi ɣɔn. Paan Anyiɛɛr ke kën. En ë paan kɔc Ater. Go Agɔn dït jäl bɛ̈n ku ɣɛ̈ɛ̈p ëtïtï. Man en ë paan Col. Run ɣɔn ben Mathiäŋ jäl bï thou. Mathiäŋ Anuan. Mathiäŋ jäl thou paan Mayen Nyarou thok. En ka cien bï ɣap. Na jɔl lɔ yɔl thar kën ke tï, ke en ke paan kɔc, paan Acol wei. En ke paan Riäk Acol wei ka. Ai, wan ke paan kɔc Riɛŋ Goŋ. Na jɔl lɔ yɔl tï, ke man ë ya yɔl wɛ̈ɛ̈r cam tï. Bɛ̈i kɔc Arɔn Abuku. Ai. Paan kɔc Anyaŋ Arɔu, paan ya Gɔŋ Anyaŋ. Ai, paan Agɔŋ Anyaŋ. Acï kë kuɔi. Na lɔ jäl bɛ̈i kɔc Arɔn Abuku, kɔc bɛ̈i lɔ bɛ̈i kɔc Deŋ Gäräŋ man en pɛpɛ, ku lɔ jäl. Lɔr bɛ̈i kɔc Juma Thiäŋ Aliɛn. Ba maŋga ni, yen ye paan Maluk Ciɛŋ go. Na ca paan kɔc Juma Thiäŋ Aliɛn ja wan. Yïn lɔ paan kɔc Maluk. Yïn jɔl paan kɔc Maluk. Ku jɔl jäl paan kɔc Juma Thiäŋ Aliɛn, jɔl paan Maluk. Lɔr paan kɔc Kelei. Na jɔl bɛ̈i kɔc Akuëi paan wulë. Ku jɔl thok Aɣöölë kën paan Goŋ cïn ë nyɔt. Aiwa. Ku jɔl a paan Kelei. Paan Kelei. Ku jɔl jäl paan Kelei jɔl a bɛ̈i kuɔn. Yen ë tɔ̈ bɛ̈i. Ku jɔl tim bä lɔ lɔ daar. Aiwa. Ee yen en ke baai ke jɔl jäl kueen ëbɛ̈n. Na bär wulë, na bär wulë paan Agɔn dït, paan Agɔn dït cut. Paan Agɔn dït cut. Ë ke paan jɔl a wël. Ku paan jɔl a kuɔc. Ku paan Yär Ayool. Paan Këlɛn Ayool. Paan Madöl Ali. Ku lɔɔr ya, abïn jäl aɣet, bala, bara kɔc Akuëi. Bär ku gɔl tɛ̈n ke bɛ̈i kɔc nhial bɔ̈ ku lekë, ë thɔn dul thok. Ke paan Agɔn Makuac. Ku paan kɔc Nhial Aguto, ku lɔ paan Gäräŋ Gɔ̈ɔ̈r. Ku bɛ̈i paan Kur Adeet, paan kɔc Madiŋ Jur thok, kënë. Na jɔl wëët teem ëtï, na jɔl, na ca we cï, cïn we cär gak teem. Ke ka gɔl paan kɔc ke Aduŋ Riɛm. Bär paan Tawa. Bär paan Akon Alith, mani paan kɔc Acieŋ Kuur. Ku bär paan Nyanyin Adut, paan kɔc Arɛɛt ya. Ala thöm dɛ, ke yï lɔ ku gɔl bɛ̈i kɔc Lin Akɔl. Man paan Agɔndït, ku lɔ paan Bathou. Ku jël paan Bathou ya lɔ paan Akɔl Thii. Lɔ paan kɔc Yär Mac, man ënë paan Naai. Ku lɔ paan Gäräŋ. Ku lɔ bɛ̈i kɔc Wël Alɔndït. Acïn kë ca bɛ wään. Acïn kë ca wään. Nɔŋ kë ca kuc ra. Acïn kë ca kuc. Nɔŋ kë? Na jɔl jäl bɛ̈i ku Wël Alɔndït aba jäl ala jïïr. Bɛ̈r ka cɔ piŋ. Yïn cï jäl adï na thɔ̈c, ca thɔ̈c ë kë piɔ̈u na adï. Man ë piɔ̈u na thɔ̈c. Ku yïn aa jɔ̈ɔ̈c piŋ röt këde yï ku jäl ë kuc guɔ̈u ya ka ya jam ciɛm kɔ̈u. Man piɔ̈u cïn jɔ̈ɔ̈c bɛ̈n a yïn ca jam ë guɔ̈u. Ajaŋ a luɔk, yïn bï jäl a jam ya. Ë mɔrɔ duöc ade ca juɔŋ yiic. Mɔrɔ pan wɛ̈t ca kɔc lom ku kɔc dɛ̈ raan ye ɣɔɔc ë thöŋ nïïm, ku aya woi jäl muk jäl medic. Tör ala wɔ yï ye tör wuru ca muɔc ë yai juɔŋ. Alon ye kɔc mabil, mabil wun la biëc ke guɛc dɛ̈ raar wec ye. Kɔc dɛ̈ raar lɛn kum kɔc yen mabil juɔŋ yɛr na wɔ dec ke mamadol. Ye mɔr aduet ë ca juɔŋ ye. Mɔr ba nuɛt ca kɔc lon ke kɔc dɛ̈ raan ye ɣɔɔc ë thöŋ. Wa ye wec alon. Acï ɣɔɔc wɔ thukul wɔ loth, acï ɣɔɔc ke lonh dïŋ. Ee yen apiɛth, kɔc ke bï kën ŋɛ̈i lɔ wei, aya na jam den ciɛŋ kɔ̈u. Ɛn ë cï bɛ̈n raŋ baba nɔm. Ɛn ë pan nɔm ë dhiëth athïn, ɛn kën bɛ̈n naŋ, ɛn cï naŋ run ke 18. Ka ɛn kën bɛ̈n mïnëm, ku ba ca bï yök ke rok. Ku ka nɔŋ kɔc cï ke piɔ̈u riit, kën baai waan. Ɛn acuk bɛ̈n ɛn cïth wën ë cak a pan diɛ̈r, ɛn kën teek thïn, ɛn kën nyuc thïn. Ɛn bɛ̈n ɛn cïth, ke good thing is that ɛn cie piny thɛɛr bï tïŋ, ë ya rok. Kɔc yɔ̈k kek ë gak, ka bï ke rin jäl lueel, ku we cak ke lec lueel ŋɛɛr rin, ku ba naŋ, ŋɛɛr naŋ kë thiin den lueel ku. Erga. Rin jek, ɛn ë cɔm ë cöl. Ɛn ë yï. Ba ta tɔ̈ gak ënë. Aŋuɛ̈t akuac taŋ, Adöl. Taŋ Adöl. Ku gak acie puɔl, cï raan ba lɔ liu, kɔc arɛ̈ɛ̈r. Ma cï raan jak ja bɛ̈n raan ɛn wɔ, ë piŋ rin, wɔ cal apiɛth. Abï diɛɛr ka bï bɛ̈n. Lɔ bï daai la jak nɔŋ raan töŋ kɔn cath. Jam aca jal leec. Wek ë nɔ̈ɔ̈diɛ̈. Thank you. Thank you. Ɛn ka ye cɔl Akuac. Kuany Dun Kuɔl Gäräŋ Deŋ Baai ënë gak. Ɛn ka tɔ̈ gak cɔl yen Deŋ Cï. Ënë, ke ka cï thiëk. Nɔŋ kɔc ku cien ke ma nyan kënë Kuɔl Döör. Ke nyan kënë Kuɔl Dun Kaar Kuɔl. Ye lɔ ku gur ke thiëk. Yen we mïthkuɔ. Ke ya dit. Wɔ le Yecu Kërtho. Ku wɔ le week. Kë cï wek bɛ̈n abä wɔ bï cuŋ en tëde cɔ̈k wɔɔk. Cï man cï wek wɔ ŋïn, tënë nɔn. Wɔ ke wɔ piɔ̈ɔ̈th ë yï luel panda bï tom liec. Mïthkuɔ bï naŋ mɛn gut apiɔ̈u ca jaŋ Deŋ ciɛɛŋ kɔ̈u cï bɛ̈n. Tɔ̈ kënë. Jam. Ka cï ma yök. Ca jaŋ Deŋ ciɛɛŋ kɔ̈u cï bɛ̈n. Yen ku wei mïth. Yen ku ya lec wei ku ke nɔm pian duɔ̈n ku la duɔ̈n ku bɛ̈n ku ba. Da cï kën. Ɛn cɔl Aja Deŋ ku ɣɔn tiŋ Bol na man nan. Ku bï jal luel wɔ mïthkuɔ. Ë dik, kë cï wek wɔ neem, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayï. Ë thaa bɛ̈n Nhialic wɔ la ŋɔ̈ɔ̈r miäk, ba la bɛ̈n. Ba wɔ bï neem. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ke ya lueel. Ɛn cɔl Yar Gäräŋ. Gäräŋ. Adɔl. Jɔl lɔ mama. Jɔl lɔ. An tiŋ Gäräŋ. Mɛn a cök cï dhiɔp ya. Mɛn a cök cï dhiɔp ya molan. Mɛn a cök cï dhiɔp ya. An tiŋ Gäräŋ. Ŋɔŋ jök. Ë jiëk ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Kë tɔ̈, Ajak nyanke, ë ca lueel wët, ku le adë, wun gak ë tuɔ̈l. Wäär bï ke mïthkë, akën dhil gak, akën ke bï liny, ku ka ca liny ëmëndë, kën baai kueen anhial. Ɣo yïn bï dhiac ke yïn bɔ̈. Agut cï paandu kuëndhï thok. Paandun thɛɛr kuëndhï thok ëtënë. Yen ka, yen ku ka. La laar ku jäl paan puɔ̈r gɔŋ ëcï la. Ku paan kɔc kudiŋ. Ku laar ɣɛn la paandu. Acïn të kuɔi. Ka cïn këdë. Yïn bï dhiac ke yïn ber wa ba dhuɔ̈k. Yïn ke ye liny ë kuën. Cä man acïn kueen adhil put. Ka ca yuɔr piny. Lok wo bï lɔ̈ŋ. Cïn këdë. Yan, yïn bï dhiac ke yïn bɔ̈. Luɛl ke rin cakë luɛl. Nhialic alec kuɔi, kë cïn wa bɛ, cïn nhial ke kua ŋɔ̈ɔ̈r, ke wa cï mɛr, wa cï kë daai. Paan ë kɔc, aye ke bɛ thïn, acie bɛ a thïn ë cï mɛn. Ku cï bɛ piɔ̈ɔ̈r rït ë paanden bï ŋiɛ̈n. Ku kɔc muk baai rin bï ke bï ŋiɛ̈n. Aa lɛc dït arëët ku lɛ̈k Nhialic. Ciɛ̈t ke bï la lɛ̈k ke kɔc cï döŋ ë tëden tï, ku pial ë guɔ̈p. Bï wa bɛ röt neem Nhialic. Tɛ̈i, luel rin. Yɔm dït. Mana Madhiɛ̈. Lɛ̈k kɔc. Yïr ku kënë paan nɛ̈r kuɔ. Yɔm kuan. An ë cɔl Deborah Ayɔm Kuan. Wek cï këpiɛth lɔ nyïïth ë nyïïth. An ë cï piɔ̈u miɛt në cath ë ŋuan ë nyïïth. Ku wäär wä ke cï piɔ̈ɔ̈c, thiëëk mïth kuɔ thiëëk cï wä, cï wä nɛn. Wä jɔ jam ya ŋö ke jam ë wä riɔ̈c, kɔc ca riɔ̈c. Yen Nhialic cï ka, ke we. Abï we thiëëc rin ke Nhialic, awe bï la nyuc tëduön. We ca muɔ̈th. Yïn thiëëc Nhialic pïïr. Amin. Aya lɛc mïth ke Nhialic. We cuk ke leec. Mïth tɔ̈ Amerika. Man ye Nhialic ke guur piɔ̈ɔ̈th, ke jɔŋdït ke we guur piɔ̈ɔ̈th, ku luel lakë gak. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th la yum në ëman kööl, aɣet Nhialic de gak në cä dɔm cï wïc ke piɔ̈u la yum aya. Në mïth jöt cie bɛ bï neem. Aya lɛc nɔŋ week. Ɣɛn, an ë cɔl Rebecca Ajak Gäräŋ Dhïc, an mɛnh Aŋakuei, an tiŋ kën aden kuc. Ba lɔ kɔk kuɔt. An ë bï tiŋ cɔl wën. Nyan ë Ciëër, yïn bï jɔ jam. Tiŋ Aciëër. Tiŋ Aciëër. Marɔt de. Wɔ cï nyan ë Ciëër yör, okay. Jemeth. Aywa. Këden. Go këden. Go bɛ̈n ku yök wɔ ke riɛnda kääc, go lueel ë jat ke ɣɛn. An lɔ paan, no, an lɔ këdë. Malin Thor. An lɔ Malin Thor. O, go ku tääu riëëc. Na jɔl ku ye buk bï ku lueel an tiŋ Adöl. Go ku bɛ̈i, bu bɛ̈i paanden. Na bɛ̈i nhial kan bï ku yï bɛ tiŋ thiin acie nyan ë Pɛ̈ri. Bɛ̈r yök paan ë gɔŋic. Aka? Ka cä ke yök bɛ̈n. Kuɛn nyan Pale, kuɛn tiŋ Mabiör Agut tɔ̈ nhial Kondït. Yen wël lɛc kek mïth ke Nhialic. Mïth kuɔk tɔ̈ Amerika ayuk ke piŋ, ku akën ke ya ŋën ku. Ciɛt ban piɔ̈ɔ̈th cï wɔ jaŋ deŋ ciɛŋ kɔ̈u cï wɔ ye ŋën ku. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt rin ke Nhialic, abï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r ka bï dhuɔ̈k Amerika rin. Ka bï wɔ bɛ la muɔ̈ɔ̈th, abï kɔc cï ke la yök, abï ke bɛ la muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Man ë wɛ̈ɛ̈r yen ke ke bï. Raan jam ëtënë, raan cɔl Elizabeth Nyaluaŋ Mam Kuɔl. An lec Nhialic arëët në guɔ̈m can gum në piny nɔm, ku le Ajaŋ Deŋ ciɛŋ kɔ̈u le ŋɔ̈ɔ̈r bï bɛ bï mat kënë ɣɛɛr. Ke an cï gum arëët wën mïth. Ku guɔ̈mdiɛn acï Nhialic acï wä puu nɔm. Ku ca yiɛ̈n kë ɣɔn ya rɔt kuɔm piny macama, Ajak aca dëër. Yen an ë cɔl Elizabeth Nyaluaŋ Mam Kuɔl, man piɛth ajik ë köölë cï wɔ yök wën Ajaŋ Deŋ ciɛŋ kɔ̈u la piɔ̈ɔ̈th yum. Abuk bɛ̈n piny de gak, piny de noonic, ku ke pinyda, ee noon ku ee pinyda, ku acieŋ diäär dït, ku acieŋ nyïïr ë kakuɔ. Yen abï guɔ apial, ku ka bï ya wuɔ̈c kenë kuan ë këriëëc tɔ̈ rökï. Yen alɛɛc arëët ë Nhialic piɔ̈u bïk baai cieŋ ke nyïïr ë kakuɔn, ke ke diäär mïth ë kakuɔ, ku kok cä, ku diäär cä. Alɛɛc ɛn ke rin ke gak, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ë lɛc ku nuɔm Nhialic de paannhial ku piny, en ka dhuk yïn awal ajik. Në kääc dum de yï piɔ̈u. Yïn awut ku acakë ŋɔ̈ɔ̈r piny de Juba, ku ke ŋɔ̈ɔ̈r piny de Amerika bï bɛ̈n piny de Juba. Cakë bɛ ŋɔ̈ɔ̈r aka ca bɛ̈ny në tiɔm booric. Yïn cuk leec yïn Nhialic de wëi, yen Nhialic de gak, gek jɔk, awutku ka bɛ̈ny de rɛm. Ee yïn ka bï ke ŋɔ̈ɔ̈r, aka ba dhuɔ̈k të bï kek thïn në rinku. Agut bï wɔ ke thonden buk bɛ la piŋ, të cï ke la piny de Amerika. Ku na cï cakë ŋɔ̈ɔ̈r acï lɔ, cuk thonden piŋ, ke yïn buk dhuɔ̈k köc de lɛc. Ku ka ba ke muk agut thaŋ bïn ke bɛ la dhuɔ̈k, në cie piny de walë. acï piny ɣɛɛr. Ye Nhialic de wëi, yïn ë tɔ̈ wën ë wɔɔk, ye tɔ̈ ku ye tɔ̈, yïn ë wɔ piŋ Bɛ̈nydït. Yen ka ye piɔ̈u na wurku, ku ŋɔ̈ɔ̈r kek kë pïïr pïïr yïn, ku yïn du leec yïn ë Nhialicda piathdu ku la jiëŋdu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Gur Nyaluak. Ke Nhialic pïïr. Amin. Ke Bɛ̈nydït, ya leec ë thaak tök ëbën. Nhialic de kuc awut cï döŋ tɔ̈ nɔm, cak döŋ ke ler guur. Bï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r ŋɔ̈ɔ̈r piɛth ayum yïn Nhialic de wëi. Na wundun acï cieŋ wei wɔ gup, cä bɛ la bɛ̈ɛ̈i bï mat kënë wɔɔk. Cï man guɔ̈p, cï man riɛm. Nhialic pïïr, yïn wok ŋɔ̈ɔ̈th aköl ku wɛ̈ɛ̈r. Ala ruth thilë Nhialic ku ka piny de geek, piny de gak. Awɔ cï bɛ̈n thïn, yöŋ yen anoon, ku noon ee cil, ee cil ë pïu, ku ee cil ë tiɔp, ku ka rɛ̈ɛ̈r thïn. Yen Nhialic ë gak. Yen Bɛ̈nydït, nyïïr awutku ka, ke ka thɔ̈n ke yïn, piny de gak, piny de thɔ̈u, piny de laŋ tök. Yen Nhialic, ka cï piɔ̈u bï ke ya kuaar thar, cï man cïn ë ɣɛɛr, nyan awundu, abï bɛ̈i panɔm, we gak acï kuaaric. Yen kony awutke, ke bï ke tɔ̈u ke la yum, yïn Nhialic pïïr. Wën awundu man cï wɔ bɛ cɔ mɛ̈r ëköölë, ke yïn ke mäl looi. Në mändun ca juiir wään aköl yïn Nhialic de wëi, ku awundu man ca tooc piny mec, bï bɛ bï rɔ̈m kenë wɔɔk. Yen lɔ̈ŋ ë diäär dït kë, yen abï liɛɛr, ku ka ba ke ŋɔ̈ɔ̈r ë pial ë yum de guɔ̈p, ku jɔ awundun ger keek, yïn Nhialic de wëi, yï kony thaa thok ëbën, bï riɛnde aa lääu. Yïn Nhialic de gak, yïn cɔlku, ku yï lecku, ka cï piɔ̈u piathdu ku la jiëŋdu, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Yen Nhialic cä wɔ riɛl. Nhialic cä wɔ riɛl. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër Nhialic, ku man Jɔŋdït Lajik, abï ya tënë ŋɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Amin. Në wɛ̈tdiɛn de thök, ke lɔ cï wɔ lɔ baai, wɔ cï bï lɔ jäl, ku yen jɔl a dhukda Bor Town, buk jäl bɛ̈n bï rëër. Në ëmɛn, në run ke 18, kɛn cï të cïn baai lɔ thïn aca tïŋ. Në run 2004, ke kɔc aake ciëŋ piny de Majak. Majak atɔ̈ gak cök ciëën, ee kë cït 5 to 6 kilometers ke mec. Ku në ëmɛn ë tɔ̈ piɛth wäär tɔ̈ ke ye të ye puur, ku të wën ye luɔɔk në mïth piɛth arëët. Ee cie raan wën adekë be tɔ̈ thïn, kɔc atɔ̈ ë ke cï lɔ tueŋ në wɛ̈ɛ̈r yɔu. Ayen yen ke nɛmdiɛn can bï nɛm Adöl kënë, ku yen ke paanda kënë, yen ke tɔ̈ tɔ̈u en, në biäk ke wɛ̈ɛ̈r yɔu ka ba ja bɛn lueel ëkööl de man yen tɔ̈ kɔ̈k kuɔth thïn ëya.